Bara sangahim ke cojok edon verahem tun pen bang ke thoma pran kedam. Isining duk memela pen ka cere vek nang jia birta. Arji ki ding pen ki bia hormu ke chopen ke cere vek nang jia kenang sot cenam lo. Lason si korkanthi constituency ke parlo chakra bearong amekar kangbura beahem along ajir ki ding pen ki bia bara sangahim ke chopen ojok bang ke thoma tum apran dam nang lo. Birta kirip dunlong atengke. Kedam tang arkoi nifai kri troksi adap. Kiduk det kangbura be lapen ahem asoratum sai ka choklem kedam eda porahut kangbura be asarpi bandre kilingpi abang him ka chopa plangji pupen ajok kedam tang ruini rui thompen kinim tanga bara sanga him chopa planglo lasopen asupi rosnita bepilapen asupo jinong be atumpen cholo bonta ahim ajir kiding pen kibi ajok bikar cheplang det ajok chodet pen malom so phi donosi lapen apu arting si sarpi abang aprandam joina laso phi rong asor lapen adung arai apia potum arjudun longsi dam pen tong se kot pen se kelang jia phan dong mukak hospital anpon lo bonta keder pe jok un edet sia supo abang hadak sia prandam joilo api arlu so abang ta un elo pupen chewang thusi dendakhat hospital along an ke pon boma hutsi aprandam joilo apran kedam joyatum amen bandre kilingpi arta ningkan trokner kep asupi rosnita bepi ningkan nerkeb lapen jinong be arta krehini dong mukak pen Daniel Santimong nang kelo berta Malong News.